Yorhaq sanqbof ardanq bae-eu dawq. Yorhaq zaqguq zaq pyeuf-awr, aqyawf-euq ardov Yaqkov naeq-aer Gaqliqlaer lanqlanq dzer za dovluf ngae, Yeqsur aqnyaf nmr-anr aqyawf-euq ghaqkhaer geuflar laer kur-euq mae. AD 31-anr Baqsaqkaq bawq-aer dzeur-ir ngae, Yeqsur Yorhaq-anr aqyawf-euq kuirlaf 12 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq bigeuf lar-euq mae. Yorhaq nar-aq, Yeqsur ghoer duidui-eu tiq ghaq pyeuf-awr, nuima taqnya-eu mirnae aqyawf-euq aqma Maqlir-anr bicu-euq mae. Yorhaq-euq sanqbof nar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq oeqdmq lafkhoer nae arsaq saq-eu dmq pyeuf-awr, AD 98 khof yawkaq-anr Erpersu meuq maqngeur nar, teu-euq dawqpae dawqdzer bof-euq mae. Teungae Yeqsur shir-euq 65 khof dawqpae byanlar-euq mae. Yawmyaq 10 khof teukaq-anr Yeqsur nae Yeqlursaqlaeq meuq bi lavcawv mae laer aertaq-euq dawq mardir pyeuflar-euq mae. Heudmq lafkhoer-euq garkawv 92 bymr aerghaqni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu pardmq nuideuq-anr maqanr-a laer aer-eu mae. Yorhaq nuigaq-euq garkawv-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bof-eu nuideuq navmaqtser boftaq-euq mae. Yorhaq sanqbof gaqnar yawhuiq 21 hmq anr-eu mae. Gaqnar yawhuiq 1 nar-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav maqoe minav-aer mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-awr, Yeqhawrbaq Yeqsur-anr zmq-awr yawqjeq navluf-anr bae-euq mae laer jir aer-eu mae. Yeqsur-anr dawq laer jir kur-eu mae. Heunar-aq, Yeqhawrbaq-euq danzar ngaeqdan gar aerkeuv mawf-eu mae. Yawhuiq 2-anr nae 6-anr keuvni nar-aq, nyiq khof lafkhoer Yeqsur nae Miqyaer gar mr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 2-anr nar-aq, Gaqnaq meuq-anr oermr bar gar Yeqsur nae janrdanq bae-euq zanqler paq-aer ghae jeq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teungae aqgaf dzaruir jir-euq mirnae, Yeqsur ircuf 380 tsaf aerghaqni aqgaf dzaruir lavpyeuf naeq-euq mae. Ghaqkhaer deuq garkawv teu-anr yamawr ngae, nuijan zifdan ni ghaelar-euq mae. Yawhuiq 6 nar-aq, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-awr, khaqdzerzaq 5000 ghaq uqtaf, zaqmiqzaq hawr-eu zaq ghawqmyani-anr jir bidzaq bidawr-euq garkawv anr-eu mae. AD 32-anr Baqsaqkaq bawq-aer jir-awr pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq cawq Laqzaqlur-anr lavdaef ir-eu gharduq, Beqtaqni pur-anr ir-euq mae. Laqzaqlur shir-euq 4 nan byanlar-euq khawf, Yeqsur aqyawf-anr kur ngae par ghofdaef lar-euq mae. Yawhuiq 12 nar-aq, Yeqsur ghaqler-euq ghaq lof-aer Yeqlursaqlaeq meuq-anr anrlar ngae, tsawrhaq armaf aqyawf-anr Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov oe-euq ghaq-anr Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Sanqpaq-anr Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer jaceuq-eu garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Yawhuiq 13-anr nae 19-anr nar-aq, AD 33, Niqsaq bala 14 nan lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-anr hawr-eu, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq irkanr laftav tiv-anr aqyawf kuirlaf deuq naeq-aer Baqsaqkaq bawq-aer janr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr siqnya ma lor. Yeqsur Miqyaer-euq gar mr ngae, Baqsaqkaq bawq-aer oeq pov janr-euq laer, Yorhaq sanqbof lafkhoer siqlar-eu mae. Heugar hawngae, aqyawf Miqyaer-euq gar smr khof guiq mr nga laer jir siqlar-eu mae. Baqsaqkaq bawq-aer janr saqsaq ngae pov, Yeqsur zaqkhav deuq-euq gar pyeuf-eu kuirlaf deuq-euq aqkuir dzuif naeq-awr taq-awr-eu jeq bimawr-euq mae. Teungae mir Yeqsur, Nymr ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif bif yaf-euq ma. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu mae. Heu nar-aq, ghaqkhaer deuq tiq ghaq tirghaq aqmyanmyan navmaqtser yagaq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq yawshuif pyeuf mae. Yawhuiq 17-anr nar-aq, Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq naeq-aer guiqlanq shar saqsaq-eu garkawv hawr-eu, Geqseqmaqniq yarkmr lafkhoer yaerdeuq Yeqsur-anr nyaeflar ngae, Yeqsur, Nawmaf povluf-eu ghaq ngar ma laer khaqduq ni aernaeq-euq garkawv deuq-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Teugar nae tiqkhaeq nar-aq, Yeqsur tsawrhaqzaq-euq gharduq nar duidui-eu lafkhoer shir-euq mae. Yawhuiq 20 hawr-eu 21-anr nar-aq, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar ngae, ghaqkhaer deuq-anr tiqpov par bimawr-euq garkawv-anr ngaeqkeuv taq-euq mae. Nawr Yorhaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr gui ngae, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr gaq-eu garkawv-anr hawr-eu, taqawv-eu jeq mr maeq-eu garkawv-anr maqaer, aqyawf Miqyaer Mirkhanq-euq Sanqpaq Meqsirya pyeuf-eu garkawv-anr maqaer, bisiq gar haw taq.